Maka makkeda gurutta, apakah kita mampu memanage dan mengelola dengan baik harta engkae nawerekki Puang Allahu Ta'ala ro? Nasaba kapang salai bateta kalolai, lalu kemudian matu resso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, justru iyaro waramparangnge de nancaji rangeng, de nancaji teman, justru akan menjadi bali loppo ri olona Puang Allahu Ta'ala. De gaga caritana, de gaga kissana, iyarega de gaga riwayatna, siddie tau magala massumbang, magala massidekka bangkerro, cappu waramparanna. Makkeda gurutta, narekko naruntu'i cenninna iyarega nanyamenna itellai passidekka siddie tau, mo ilarang, mo iyatteang, tettai napigau, nasaba magai naruntu'ni nyamenna. Napirasaini cenninna itellai passidekka. Waramparang rezeki paling rendah. Adisingeng rezeki paling tinggi. Wijah masaleh, wijah madeceng, rezeki paling utama. Appidecekki lao ri duae pajajiatta, maka pa insya Allah napakkedalleki tokki Puang Allahu Ta'ala anak madeceng iyarega anak matturu. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi rioloi ipatarakka asyukkurukeng tenrigangkata mappoji ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala Puang sewwae. Nasaba ri lalenna iye wettu mabbarakkaewe engkaki napaddeppungeng Puang Allahu Ta'ala ri bolana Puang Allahu Ta'ala iyewe. Degaga laiyakkattai sangadinna riona nennia pammase simatana. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang subutta nasibawai bere jama. Mammagi-magi koromai Puang Allahu Ta'ala natarima lempu'i pakkasiwiatta denre. Saba'ni narilolongeng decenna lino ammopakengngi matti ri akhera, insya Allah. Tenriallupai toi makkiri salawa anrengngi pappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi paccappureng engkae nutusu Puang Allahu Ta'ala ri lebo'na iye tanae. Engkae mancaji akkacoereng sukku nawedding ilolongeng atotongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbipa atotongeng salama'e matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Mammagi-magi nakarena abbaca salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba'ni narilolongeng syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba napaui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum salata alayya." Na iya mua tau engkae lolongengngi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu tau megae mabbaca salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko melo'i irekeng pappenyameng engkae nawerekki Puang Allahu Ta'ala, la tuhsuha, maka de neulle rekeng onro egana pappenyameng. Akan tetapi, Bapak Ibu sekalian, dari sekian banyak nikmat yarega pappenyameng engkae nawerekki Puang Allahu Ta'ala, iye maladde'e napuriati iyarega maladde'e narekeng mega tau, iyanaritu berupa rezeki, dalle. Pole ri siagae eganna dalle, iya maladde'e napuriati kebanyakan orang. Iyami nasengngi dalle narekko waramparang. Iyami nasengngi dalle narekko matanre pangka. Ya. Padahal sejatinya yang namanya rezeki, keluarga yang bagus, rezeki. Madising watakkale, rezeki. Makanja bali bolata, rezeki. Iya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Makanya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi mengungkap bahwa iyaro itellae pappedalle iyarega rezeki engka eppa rupanna. Al-malu huwa adna darajatir rizki. Pappedalle kaminang mariawa menuru paddekenna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu waramparang. Pappedalle kaminang mariawa nilaina, mariawa angke'na bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah berupa pappedalle itellae waramparang. Kenapa demikian, Bapak Ibu sekalian? Makkedai Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Akorang malebbina, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." E sininna tomatoae, aja lalo nakarena waramparammu sibawa wija-wijammu, nassabari mutakkalupa marengngerang ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Nasaba nigi-nigi tau nassabari nakarena waramparang, nassabari nakarena wija-wija, gangkanna takkalupa ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Takkalupa makkasiwiang ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Maka makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Ulaika humul khasirun." Maka kita termasuk orang-orang yang merugi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napannessa metto Puang Allahu Ta'ala, makkeda nigi-nigi tau nakarena waramparanna, natakkalupa marengngerang, takkalupa massompa ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, maka rogiwi. Ya, rogi. Mancaji paringatan metto, mancaji pappattika metto ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Ya, lao ri atanna. Makkeda aja nakarena waramparatta, gangkanna takkalupaki marengngerang, nasaba sejatinya kita termasuk orang yang merugi. Makanya nagolongkangngi Puang Allahu Ta'ala iyaro waramparang ero adalah rezeki yang paling rendah, paling bawah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai gurutta, kenapa rezeki berupa harta ini adalah paling rendah? Makkedai gurutta ro, nasaba tau mateppe, tania tau mateppe nawereng warampara Puang Allahu Ta'ala. Ya. Tau massompa, de nassompa, naremmana warampara Puang Allahu Ta'ala. Cuma yang menjadi persoalan ketika harta engkero nawerekki Puang Allahu Ta'ala. Maka makkedai gurutta, apakah kita mampu memanage dan mengelola dengan baik harta engke nawerekki Puang Allahu Ta'ala ro? Nasaba kapang sale bateta kalolai, lalu kemudian matu resso ri monrina Puang Allahu Ta'ala, justru iyaro waramparangnge de nancaji rangeng, de nancaji teman, justru akan menjadi bali loppo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Makanya engka riwayat rampe makkeda, engka tau matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala ipaggeno-geno, tania rante ulaweng ipaggeno-genoangi, tetapi ipaggeno-genoangi nasaba api, Bapak Ibu sekalian. Ya, ipaddante api matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Harta yang didapatkan di dunia itu, sale batena kalolai, narapi sipassakareng, de napassui sekke'na. Ya. De nengka napassui passidekkana, de nengka nasumbangang, de nengka nabantui padanna rupa tau dari hartanya, maka hartanya itu berubah matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, ipancaji api, lalu kemudian ipaggeno-genoang iyarega ipaddantengengngi, Bapak Ibu sekalian. Makanya makkedai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tazulu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in." De natarakka ajena tassiddie tau matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, ri olona pengadilanna Puang Allahu Ta'ala, gangka itanenna eppa persoalan. Salah satunya yang menjadi pertanyaan adalah hartanya. Ya. Min aina iktasabahu wa aina anfaqahu. Ya. Dari persoalan harta itu dua pakkutanana, kegai pole mulolongeng, lalu kemudian kemana engkau manfaatkan. Madeceng moga bate tappoleangngi? Ya. Hallala moga? Tania toga assele belle-belle, tania toga assele ceko-ceko, tania toga assele nakarena ipeddiri atinna padatta rupa tau ilolongeng. Ya. Lalu kemudian setelah harta itu ada, aina anfaqahu? Ya. Untuk apa kita gunakan? Ya. Biasa moga ipake bantui padatta rupa tau, biasa moga ipassu passidekkana, biasa moga ipassu sekke'na. Ya. Jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika kita diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sejatinya kita manfaatkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Termasuk ipassu ipassidekkana. Nasaba dalam persoalan sedekah, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma naqasa malun qattun min sadaqatin fatasaddaqu." Degaga caritana, degaga kissana, iyarega degaga riwayatna, siddie tau magala massumbang, magala massidekka bangkerro, cappu waramparanna. Justru orang yang melakukan sedekah itu akan semakin banyak dilimpahkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Saya sering sampaikan begini, Bapak Ibu sekalian. Nengka wettu kutama siddi Alfamart iyarega pabbalu-balu. Iya, taruhlah Alfamart. Lalu kemudian messuka, puka mabbalanca messu, takko engka manaha anak-anak makkunrai mappala. Iya, pala. Ukoti kantokku. Ade manaha gaga. Sangadinna di 2000 rupiah bawang. Ya, pappurani mabbalanca. Ya, meni risesa 2000 rupiah. Ya. Inaro walengngi, Bapak Ibu sekalian. Magi ele-kelei, engka bali bola penre mangkok-mangkok. Melo mabbaca doang, pappurai mappano bine. Ya, pura mappano bine. Sokko sibawa pallisa. Ya, baca doa. Purai kubaca. Makkeda alena, "Tapaleleni, Ustaz." Iya podangngi mana kada, "Bu, alhamdulillah, engka dalle maele sokkona pallisa." Wettunna wakka iyaro mangko-mangko ro, engka ampello yawana ero mangko-mangko. Jadi nalai emma'na mangko-mangko e, walai iya ampello e. Ubukkai, subhanallah. Makkedaka, "Puang Allahu Ta'ala mappasiwala temmappasilennereng." Wettunna ubukkai ro ampello, kira-kira siaga ise'na, Pak? Ya? Ubukkai ampello e, ise'na 20.000 rupiah. 20.000. Makkedaka mappasiwala Puang Allahu Ta'ala. Langsung bettona makkeda, "Assele'na 2.000 rupiah iyewe." Iya. 2.000 rupiah mancaji 20.000 rupiah. Pole kenre rekengenna, makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Nigi-nigi tau makkibbu siddi deceng, maka nawalai Puang Allahu Ta'ala 10 deceng. 2.000 rupiah ikali 10 mancaji 20.000 rupiah. Engka topa bonusna sokko sibawa pallisa. Usessa aleku purana, manengka 2.000 rupiah. Andai kata 20.000, andai kata 100.000, nawalai Puang Allahu Ta'ala 10 kali lipat, justru lebih banyak gantinya, Bapak Ibu sekalian. Ya. Hanya hitungan paling rendah. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Masalul ladina yunfikuna fi sabilillahi kamasali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim." Akkalarapangenna tau engkae mappalaongngi waramparanna ri laleng dapure Puang Allahu Ta'ala, pada ellona siddi biji bibi taneng-taneng. Tuo iyaro taneng-tanengngero, mattakke pitu takkena, ri tungke-tungke takkena mabbua 100 buana. Aga bettuangenna? Iyaro passidekkata, iyaro sumbangetta, weddingngi jaji nawala Puang Allahu Ta'ala tujuh kali lipat, ataukah 10 kali lipat, ataukah 70 kali lipat, bahkan 100 kali lipat, bahkan 700 kali lipat. Ku nawala Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Lebih lanjut lagi, Bapak Ibu sekalian. Saya sering sampaikan begini. Ako loki Amparita. Talalo Amparita, narapiki wettu sempajang, iya ko leppaki ko tu masigi e pertama masuk Amparita, namanya Masjid Ar-Raudhah. Ya. Yang membangun itu to Amparita, tapi sukses di Banjarmasin. Wettunna degaga ero masigi ero, ero tanae koro atara ruppo. Ya. Onromi ti makkabbe ruppo. Engka nengka wettu utanai ero bangungengngero, kebetulan engka. Kada, Pak Haji, siaga ongkoso, siaga biaya tapake bangungi masigitte, gangka jaji, cantik mappake. Makkedai jawabanna ro, aja nakupodakki siaga biayana, siaga ongkoso'na, Ustaz. Pa weddikka matu nompori poji-poji riale. Tapi iyaro bawang upodakki, Ustaz, makkeda urasakan salama pura ubangungi masigi'ewe, wasengngi mega ongkoso engkae upassu, justru megapi pappaselle engkae nawerengnga Puang Allahu Ta'ala. Wasengngi mega ongkoso upake, justru megapi pappaselle engkae nawerengnga Puang Allahu Ta'ala. Ya. Sininna relasi-relasi bisnis yang engkae wewa kerjasama, semuanya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sehingga terakhir kemarin saya ketemu Bapak Ibu sekalian. Makkeda napodakka, "Ustaz, tillau doangekka, ah." Kadaka agaro Pak Haji. Nakkeda puraka melli tana okko yase'na Pare-Pare. Aga sennaro awerrangnge. Kadaka aga si melo tagaurang ero tanae Pak Haji, nakkeda meloka mabbangung masigi. Iya, ka mabbangung masigi. Kadaka siaga talliang ero tanaero. Iya bunge'na de' namelo podakka. Akkeda kurang lebbi 400 juta, Ustaz. Aku reke-reke padangkang 400 juta yala modala. Na sukses dangkangetta, insya Allah. Mega gana senna assele'na. Tapi magi alena mabbangung masigi. Iya. Makkedai gurutta, narekko naruntu'i cenninna iyare'ga nanyamenna itella'i passidekka siddi tau, mo ilarang, mo iyatteang, tettai napigau, nasaba magai naruntu'ni nyamenna. Napirasaini cenninna itella'i passidekka. Sehingga meskipun dia dilarang, meskipun iyatteang massidekka, tettai napigau iyaro agagero. Nasaba magai naruntu'ni nyamenna, narasakanni cenninna itella'i passidekka. Maka jangan takut, iyare'ga jangan ragu, narekko yappalongi waramparang engke napurio Puang Allahu Ta'ala, maka apa? Insya Allah naselle Puang Allahu Ta'ala dari yang kecil menjadi besar, dari cedde napegai Puang Allahu Ta'ala, insya Allah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian yang kedua, wal afiyatu a'la darajatir rizki. Adisingengnge adalah rezeki yang paling tinggi ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Ya. Madisi watakkale. Namo mega waramparang, narekko to malasa, de'to gaga gunana. Ya. Namo mega waramparang, narekko to malasa, de'to niulle nikmati ro waramparangngero. Ya. Makanya di atasnya harta itu adalah kesehatan, Bapak Ibu sekalian. Tapi makkeda gurutta, "As-sihhatu ra'su kulli khati'ah." Na iya adisingengnge diibaratkan mahkota di atas kepala orang yang sakit. Ya. To malasaimi rasakangngi maga angke'na, maga nilainna itellae adisingeng. Ya. Jarang tu to madising melo rekeng-rekeng iro makkeda maga nilainna, maga angke'na itellae adisingeng. To malasaimi rasakangngi makkeda, "Makaladde kanja pale narekko to madising." Ya. Makanya makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Dua rupa pappenyameng marajana Puang Allahu Ta'ala. Tapi mega ladde tau takkalupa untuk syukuruki pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala. Kege dua pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala? As-sihhatu wal faragh, kesehatan sibawa waktu yang lapang. Ya, adisingeng. Yako malasaki, nappaki melo mabbura. Ai. Terlambat. Makanya itu lebih baik mencegah daripada mengobati. Iya. Konsepna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Jaga lima sebelum lima. Iya. Salah satunya adalah as-sihhatu qabla saqamika. Jaga kesehatan sebelum napoleki itellae lasa. Iya. Jadi konsep Islam itu, konsep Nabi, lebih baik mencegah. Ijagai mettoi sebelum napoleki itellae lasa. Iya. Apa iya ko to malasa mi nappa melo to mabbura, ai, iya, terlambat. Saya sering sampaikan anekdot seperti ini, Bapak Ibu sekalian. Engka tau malasa, kurang lebih 2 taung malasa. Iyaro lasanna ro sengka wettanna. Iya. Bahkan yako i, yaga senna i, bampa-bampa wettanna moni pada genrangnge. Iya. Macenne mabbura. Iya. Depa gaga dottoro runtu iyaro lasanna ro makkeda lasaga. Iya. Akhirnya lo Singapura mabbura. Makkeda iyaro dottoro e, "Menurut prediksi saya nih, Pak, kurang lebbi ni 2 taung de nengka tamattu. Iya. Kurang lebbi ni 2 taung de nengka tamattu. Iyanaro nassabari gangkanna sengka wettatta. Kada bah iye, tongeng apa iya tu? Iya. Kurang lebbi 2 taung de nengka namattu. Iya. Jadi iyapa nawedding paja lasatta e, narekko puraki mettu siseng. Iya. Makkedai ero to malasae, makke pale. 1 miliar waja, yang penting puraka mettu ciceng. Solina attuna ro 1 miliar. Iya. Iya. Iya, ko to madising, to sehat, Bapak Ibu sekalian, semuanya lancar. To melo lo makkareso, to melo lo majjama, narekko to madising lancar. Meloki makkasiwiang ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, maksimal bateta makkasiwiang. Kenapa? Sehat dibanding narekko to malasa. Ya. Bahkan ada russa napalalo Puang Allahu Ta'ala, de to makkasiwiang narekko to malasa. Iya. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyam. Iya. Meloki mappuasa tapi to malasa. Iya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jaga kesehatan. Karena kesehatan itu lebih tinggi nilainya daripada harta. Narekko engkana waramparang, to madising tona, luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Wa salahul abna afdalu anwa'ir rizki. Nawerekki Puang Allahu Ta'ala wija masaleh. Rezeki paling utama, pappedalle paling malebbi nawerekki Puang Allahu Ta'ala. Waramparang, rezeki paling rendah. Adisingeng, rezeki paling tinggi. Wija masaleh, wija madeceng, rezeki paling utama. Aga passabareng, Bapak sekalian, leleki ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Iya. Maka, makkeda to matoae, waramparang kaminang makanja isalengngi wija, isalai, iyanaritu wija masaleh. Iya. Wija madeceng. Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata banu Adam inqata amaluhu illa min salasin." Narekko matei tassiddie tau, maka mappettuni ibadana, mappettuni amala'na, mappettuni pakkasiwiannya. Salah satunya yang tidak terputus, moni leleki ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, al-waladin salihin yad'u lah. Punnaiki wija masaleh yang senantiasa mendoakan, Bapak Ibu sekalian. Punnaiki wija masaleh, wija madeceng. Makanya iyana parellu yala sara pekkogi iro wija-wijatta, anakta, ya, ipattuntu ri decengnge dengan harapan makkeda, narekko leleki ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, de gaga maladde irennuang, ya, sangadinna wija-wijatta. Apa makkeda bicaranna tomatoae, sahaba, anak irennuang, buta ciwali, sahaba irennuang, buta rape. Iya. Bettuangenna, sahabatta mungkin saja leleki ri pammasena Puang Allahu Ta'ala 2-3 hari nengngerakki, nillodoangekki. Ya. Tapi setelahnya itu, ai, magapi. Demikian pula halnya narekko wija, Bapak Ibu sekalian, anak, de napahang ri agamae, leleki ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, ya. Engke waramparang megai, nallagai. Ya. Waramparang megai nappangewangi. Makkeda gurutta, nigi-nigi tau lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, nasalai waramparang, lalu kemudian salai batena bagai, gangkanna wija-wija iyarega paddimonrinna nallagai ro waramparangngero, maka tungke-tungke nallagai wija-wijanna, maka iyaro lapotto mate ri lalenna kuburu'e ibalende rekko mareka'e. Iya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Cerminan orang tua anakna. Ya. Cerminan orang tua ke anakna. Makanya tu, tabe, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Birru aba'akum tabirrukum abna'akum." Appidecekki lao ri duae fajajiatta, maka pa insya Allah napakkedalleki tokki Puang Allahu Ta'ala anak madeceng iyarega anak matturu. Tapi narekko siddie tau engkai madoraka ri indo ambo'na, engkai kurang ajara ri indo ambo'na, maka ripakkedallekko toi matu anak lebbipi kurang ajara'na daripada alena. Nih. Cerminan orang tua. Hari ini, narekko engkaki mappideceng ri duae pajajiatta, narekko engkaki berbakti kepada orang tua, maka janjinya Puang Allahu Ta'ala, insya Allah, nawerekki tu Puang Allahu Ta'ala wija masoale, wija madeceng. Tapi narekko engkaki kurang aja, iyarega madoraka ri indo ambo, maka insya Allah, napakkedalleki tokki wija madoraka, Bapak Ibu sekalian. Ya. Engka, nulle biasa carita, Pak. Engka bapak-bapak, engka tomatoanna, engka ambo'na, ri lalenna penjagaanna, matoani ro lapong ambo'ro. Gangkanna i lapong ana'e, mangingngi piare bapakna. Ya, mangingngi piare bapakna. Kebetulan engka salo monri bolana. Ya, kebetulan engka salo monri bolana. Jadi engka nengka wettu makkibbuai baka-baka, riolo baka-baka mopa. Ya. Wettunna nakkibbuai ro baka-baka ero, tako engka manaha anakna to, kira-kira usia 5 tahun. Naitai bapakna makkibbua baka-baka. Jadi maddeppi makkeda, "Aga tabbua, Pak?" Nakkeda, "Makkibbuka baka-baka." "Aga melo tagaurang iyatu baka-baka ero?" Makkeda, "Meloka patamai nenemu koe lalenna baka-bakae. Meloka malirang ko saloe monri bola. Iya. Cauna piarai. Iya. Mangingngi na piarai. Jadi meloka malirang ko saloe monri bola." Makkeda lapong anak ero 5 taung ero, "Eko makko itu pale, Pak, aja nasiddimi takkibbua baka wa. Tapaggennakengnga dua. Ya, paggennai dua takkibbua baka." Makkeda lapong bapak, "Manengka dua? Nasiddimi melo wakkibbua." Nakkeda, "Paggennai dua. Barakko matowaki matu, pada-pada neneku ro, dena usiladda makkibbua baka-baka." Iya. Puang Allahu Ta'ala mappasiwala temmappasilennereng. Iya. Maka harta terbaik yang mesti kita wariskan adalah akhlak lao ri wija-wijatta, Bapak Ibu sekalian. Iya. Orang parang maega, kemudian madisi watakkale, lalu kemudian wija-wija masoale. Iya. Kehidupan luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Wa ridha rabbil alamina fahuwa tamamur rizki. Riona Puang Allahu Ta'ala adalah rezeki yang paling sempurna angkena werekki Puang Allahu Ta'ala. Ya. Sehingga Bapak Ibu sekalian, makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli fi jannati." E ati salama, e ati salewangeng, yarega jiwa-jiwa yang tenang, yarega roh-roh yang tenang, kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, lisuni mangolo ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Ya. Rigo engkata mario, rigo engkata masennang, enrengnge napurio Puang Allahu Ta'ala. Fadkhuli fi ibadi, tamani ri lalenna golonganna atanna Puang Allahu Ta'ala. Allah yang mengakui kita sebagai hambanya. Wadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati, uttama toki ri lalenna golonganna, ri lalenna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ya. Mendapat ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala diakui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hamba, kemudian puttamatoki suruga Puang Allahu Ta'ala, inilah nikmat yang paling tinggi, paling sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappa pekkoi carae untuk lolongi riona Puang Allahu Ta'ala, maka de gurutta lihat ayat pertama. Ya. Wal fajar. Demi waktu fajar. Bettuanganna pertama, nigi-nigi to piare sempajang subunna, apalagi nasibawai sempajang berejama, maka pa insya Allah dia mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, barang siapa yang menghargai waktunya, mengisi dengan amalan kebajikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pa insya Allah dia akan mendapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, nigi-nigi wija, nigi-nigi anak mappedeceng ri indo ambo'na, maka pa insya Allah dia akan mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridha Allah fi ridal walidain, wa sakhtullah fi sukhtil walidain. Na iya riona Puang Allahu Ta'ala, engka ri riona dua pajajiang. Gellinna Puang Allahu Ta'ala, engka ri gellinna dua pajajiang. Maka untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, setidaknya kita menghargai waktu engka nawerekki Puang Allahu Ta'ala tuo ri lino e, maka pa insya Allah ilolongeng rio enrengnge pammasena Puang Allahu Ta'ala, naweddikki salama ri lino, lebbi-lebbi pasalama matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala dengan menghargai rezeki engka nawerekki Puang Allahu Ta'ala untuk kita gunakan, manfaatkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ilolongenni rio enrengnge pammasena Puang Allahu Ta'ala. Sekian dan terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan. Minallahil musta'an wal tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.